Omtwi bwsai rokno kobor da. Ani yakung tamo. Sarik sal thangtwi thangtwi o kisa para gurugwi nailaimani, omo khai baisongni nogo se chini nok tola o. Hinkhe baisong khai to kwrwi, babu tongo. Hinkhe bini khum naithok naithok nugwi ang kisa photo ma bo sinai hinwi video rok khai tongkha, photo rok bukha aswk khe naithok naithok. Nahla pura kormolala green o orange colour hinkhe bo tei bwswk tei tamo sana tong sina aswk khe naithok naithok bo nahadi line line khe kaijak do. Belai no ang tei khum khe naithokjago, tamni hinkhe khum bubar barjaknai no kaina khai muchungo do, hinkhe jotno rok khai maya ni bagwi. Tophano buinaro nukphano khum no bwle ma naithokjagwi ma tisao. Iko yango bo haino aswk kheno khum naithotok khe barwi tongkha nahadi. Ba sida ekdom tam sanai chini o para o, o khum mang se bisi duita khum no bisi aswk khe naithok naithok khe barwi tongo, norok bo no naithokjakno sai maya. Colour tinta colour tongo do. Mo kaisa, hwnkhe tei kisa red hai kaisa, hwnkhe tei kisa khe orange colour, aswk kheno colour naithok naithok. Iko nahadi baisong nogo kwrwi phano, borok aro khe tei kisa soman jaga bwla twi manthogwi tongo, hwnkhe ba kisa naithok naithok green green khai chini hwnkhe bubar barsini barwi kisa bwlai rok kormoi tongbai kha ta, hwnkhe baisongni khe bwlai rok bo haino ekdom green green. Hwnkhe iko omorokno para phaima ba ang norokno share khai tongo friends song. Hwnkhe tabuk ayang tola digi rogo tei kisa thangano lama digi rogo. Hwnkhe nahadi ko sotrobongo mang se, o sotrobongo ta tamjani photo hwnkhe aswk kotor wngya hai phiya kotor kotor no aswk khe no naithok naithok ta. Hwnkhe iko kumui songni nok. Iko ang side norokno orange colour bo tongo hinwi aswk kheno naithok naithok. Hwnkhe ayang digi thangwi naigra tabuk. Sal thangtwi thangtwi tabuk hai kisa yang kheto digi o nokhar laimani. Teisa sari kaham norokno jotono no good evening. Para rok kisa gurugwi phunukha norokno do. Para to tabuk mai rok rapaijak sisi rok achaiya kho. E dung. Ko o abo nai legana phaidi sini. Tamung tongkha. Norokno phunukgano do waisa pura amra rok chwng wngko. Aphuru bera dungwi kwlangmani tabuk bahai wngkha naigrano. Iko ayang khe main road o gari thangwi tong gari nugwi tongkha na iko to baba ni mor. Naithotok wng tongya da tongthotok ang khe para rok nukha tamjani bwkha change wngwi phaio. Iko ta para rok ni ba amtwi rok wngkha haya da. Tabuk norokno thangwi amra buphang phunukgano do. Amra buphang hwnkhe to ayang go se pukur kinaro hwnkhe thanglai tongo pukur kinar digi o. Hwnkhe iko nasik di ang khe sai se mantiya ani logi nano uklok uklok khai video tisama bagwi. Hwnkhe bo video tisa rokno ang kun sai se maya hwnkhe bo direct ano WhatsApp twi send khaio. Tei tamno send khai hinwi tongo ta. Hwnkhe ang bo khusi wngkha o video no nugwi kaisa phano ani uklok twi hinjak rok kwswk kwrwi. Kisa kisa saichung saichung bwskang twi naharmani atwi mang se hinkhe ba iko nahadi o kareng khunti o tamjani kaisa yong phakni bothop hai kotorma wngjak. Tabuk ba masing jora sal bo thana naikha, dotino sal bara hinkhe ba mana khaichingwi tong sio. Obono sab sab sini pai. Tukuma, ei, kwrwi kha ta, pai thang pai kha. Kwrwi kha, omo pai thang pai ma jora wng kha ta. Pa kaisa phano kwrwi kono hadi. Omo mon kha khe bisingo wngkha ta kosom kosom. Pa aswk da kwrai paijak tukuma. Kaisa phano kwrwi. Moja hwnkhe onek kaham onek opor khaija. Amra no naina phaima se amra pura thwiprokma hai wng tongkha bwlai rok. Hwnkhe aswk mono chwng phaibrum jotno khaimani le tamjani hinjak tongkha iko nasikdi. Tongthok wng tongkha kintu kwchangmani. Sipora pora no hwnde ang bwkhani bwkhani khaljak ya haino ri bo chumjak tei iko nahadi. Kwchangkha. Photo bo tam khai wng tong bini abono. Tamo aswk hamtaliya sa na. Hido, hala, tamo wng tongkha dong bo. Aphuru aswk kaham wng tongmani na. Chini amra iko. Kheto o se hinkhe ba. Kor kinara hinwi twi manthogo hinwi. Oh. Dongmo ba twi basta ranjak sile ko harpek mang sile. Sikam borok to tong sido. Twi asta wngkha ya da. Harpek mang se mo twi ranjak ta. Sikam to tongjani. Ang oro waisa phano habla habya. Sikam khosama ta. Tabuk khai tamjani rumor singjak sikam bo kwrwi khana. kwchang ya diba borok khai. Hi kayang thanglai tongo. Dara songni bijra o bari o tam tong naigra no. Borok mwkhwtwng khai sobai rok to tonwi kho baba ni mortwi ni chwng tabuk phailai tongwi ani logi ni khe nahana kwswk kwchang jak ya bo tisa chimi si chumjak. Iko. Agi khe musuk tong do. Engko o baba mwtai se sani ta aphuru khe ani logi ni oro no musuk adar. Engko ta adar bolte mwrwk mwrwgwi chari ta musuk duri rom romwi ang khe chichiri khol bwswk naithotok tongthotok na. Ang khe chichiri rok kholo ta o jaga o. Ayang bo chichiri chwng kholmani tongo, taklai tong naigra. Tabuk oro rogo belai utlok man mai se bori maya iko nasikdi. O thaichuk rok kwrwi da? Thaichuk rok pura khokjago kothok jat se mo kotor kotor. Ayang wansa rok mankhano khokbai mo don tila hinjago ta. Hingkai o yango phano ani logi ni salsa, mane salsa ya bo bosor kaisa o every wngkha kha. Mane hok riwi tamsing kamo wakere rok kai paikha do, jotono sokchai kalangjak paikha thaichuk rok kaimani wansa rok jotono. Borai bahaino barwi tongmani se borai o ol borai himani da, o apple borai himani mwnwi si tongkha amse. Hei. Jotono wansa rok sok chawi ma bo nogo kwrwi ma bo khwai thangsa khwai tabukno ta kam nangwi thangmani o ma nogo kebo se kwrwi yang khe chini bagan khamjak. Ses wng bai kha aswk thaichuk rok kaimani. Niko darani thaichuk nukha. Omo hai se thaichuk buphang nukha nang ma chaya. Wansa rok rai kos khi rok kalango tam tam rok khai kalango. Ani logi ni khe bui wansuk twi wansuk bo khai tam khaina hin sai mano obono park khaina phun park. Ke park to khaina khaina ni parking bo nangnai ble. Ke oro to kisa gari phaitok yangwi thango ta. Se bo khe oro park khaina bo norok khai park rok khai twi mwchangjak. Kwkha peno naigra de o jaga o. Iko sogwi khe ang leng sokha. Current se tarina phano oro. Amo da bwsa case phaina. Ai norok ma chao sai de man. Ma chaman sai de man. Ma chakhang kai saknai jama rok. Five ball. So nakha bwthar se sung mana signa bagwi se. Mai masing se kholna phaibla, ari khakna phaibla iko. Bwthar bagwi se. Mai masing. Eh, khulumali amo. Masaliya tini norok ses. Bwtwi khuluk diba dong, bwtwi khamung bo khaka. Ima twi chwngmani kono ang no phunugan. Twi bul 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 ka phai tongi kono hade uma. Twi kwchwng. Kintu oro hapkha cholok se hap thangbla chwng waisa sisiri kholoi Monica bai. Kondon kwrwi da. Sikam borok ma khai tini borok mansi da kisa khol ka chwng ai gor se khol khol wng kolai. Sikam bo ari sisiri mase. Thangsinai. Bwta bahanok rok khai thangya ko chwng khe thangsinai. Mai masing si kwswk kwrwi. Pa ang khe chakrak ta tukuma mang sai tong sina ko. Aw, sawano. Masi sablai twlang thani hini bwswk, bwswk wngkha kasido. O ma 1000 ni bisi Leksomani bazar o phalmani amo pai bo lab, pai bo lab tong do tang khe hinkhe amo sohoje 1 kg, wngkha 1 kg kalang no. Cholong khe nungkhe tabuk tang cha naikha sa. Ha, na chana bagwi. Siyale. Omtwi bwsai rokno kobor da. Kobor da nai tamnai nai phelai ko. Mo, mo, mono sa ana sari kalang thang. Bwsa mata kharap bwsai le. Ang khai tukuma khai tukuma ang ang tong se bwsa bwsai da. Se. Pherogwi tong lai kha tabuk khai sal bo thang kha kwchang kha hwnkhe ba. Ang bwrwi kutung rok twijak ya. Ani hong tam tong. Iko tong hwnwi de. Iko ko bisingo wngma. Aya. Friends, ang tini para gurukmani tamo kha naila, tabuk khai ani yakungo chor se hapjak, susi hai se khep khep wngwi tongo samani, hinkhe ani orono vlog end khai risinai, hor kaham jotono no good night.